Amigos, amigas, bienvenidos a un nuevo vídeo del canal Monedas e Historias. Mirad, estaba aquí abriendo este paquete y he pensado, pues voy a parar y voy a abrirlo grabándolo y así pues lo vemos todos al mismo tiempo. Así que bueno, había abierto ya una parte, pero todavía me quedaba por abrir esta y vamos a verlo pues todos al mismo tiempo. A ver, porque yo soy muy patosa con esto. Bueno, ahora sí. En este paquete ahora vais a ver que vienen 3 monedas que aquí están, ahí vienen juntas. Uy. Pujé por ellas en una subasta y bueno, las he ganado. Y curiosamente el otro día os hice un vídeo sobre unas monedas italianas y este otro vídeo que estamos viendo pues también son 3 monedas italianas, y además una de ellas ya la hemos visto en el vídeo que os comento, que lo pondré por aquí por si todavía no lo habéis visto. Y bueno, lo que voy a hacer va a ser parar la cámara para poder abrir esto bien y ponerlas en un sitio que no se estropee. Bueno, pues aquí tenemos estas 3 monedas. Ya veis que las 3 monedas son de plata, 2 de ellas son iguales. Esta que tenemos aquí, como os decía, ya enseñé una muy similar, bueno, muy similar, la misma, en un vídeo anterior. Estáis viendo ahí el águila y son 5 liras. Esta está en bastante mejores condiciones que la que enseñé. De hecho, creo que está prácticamente sin circular. Pero bueno, no voy a hablar de ella porque, como os digo, pues ya la vimos. Aquí tenemos esta otra. Aquí podemos ver en el anverso el busto del monarca Vittorio Emanuele III, rey de Italia, dice la leyenda. Tiene una bonita pátina, se está creando ahí un color bastante bonito. Y bueno, fijaos en el reverso porque es maravilloso, al igual que la otra que enseñé. En este caso pues tenemos una vez más una alegoría de Italia sujetando las fasces. En este caso está montada en una viga. Acordaos que la otra era una cuadriga, eran 4 caballos, aquí tenemos 2. Debajo de los 2 caballos tenemos ahí los nombres de los grabadores y en la parte de abajo, en el exergo, pues tenemos el año 1927, el valor facial 10 liras y la ceca R de Roma. Poco más podemos decir. Aquí tenemos la otra, bueno, pues exactamente igual. La verdad es que no sé cuál de las 2 está mejor conservada. Tendría que mirarlo porque, bueno, pues me quedaré con una de ellas y la otra, pues no sé si quizás la sorteamos o algo así cuando lleguemos a un número de suscriptores considerable. Bueno, aquí el canto de esta moneda está grabado. Hay unas letras incusas, creo que pone FERT, y tienen 1 o 2 estrellas. Dependiendo de eso, el valor de la moneda es mayor o es menor. Estas monedas, pues al igual que las que ya vimos en el otro vídeo, son de plata 835 milésimas. Son un poquito más grandes, pesan 10 gramos y miden 27 milímetros. Bueno, aquí tenéis estas 3 monedas. Simplemente quería enseñároslas para que las vieseis al mismo tiempo que yo y disfrutaseis de ellas. Y por mi parte nada más. Espero que os hayan gustado y espero veros en un próximo vídeo. Un saludo y hasta pronto. Adiós.